Zima, jeli? Ti bi pod biljac, a? Sram te bilo. Ajde, ne cvili, ne sramoti kuću. Ako čuje Ređo i družina, bit će bruke. Džaba ti je sad cviliti. Ne da čača u kuću. Ajde, smiri se. Ranko, sin, šta je bilo? Šta je bilo, reci? Ne znam, ne pitaj, poteće ovam. Pusti me, prođe. Daj malo mjesta. Nikola, kako mu je Nikola, reci? Tu Nikola, reci, jel živ? Živ je. Obomrlo dijete, ostrao. A kako i ne bi bio čovjeka, kamo li ne bi dijete? A Vučin ni traga. Što ovce sve nabili? Do jedne. Au! Neka, vala, ne da mu žučku, ni da se omlazi.